atu le nei vaenga o le taiao, ta alofa atu le maurunga foi o su tatu. Tunu le nei vaenga o le taiao, ma lor soifua, ma lo foi le langi ma le nei taiao fou. Ia vi ia le li o tatu toi fei loa ilungo pe au ngalu le tatu po kalame. Ia peo na wina atu ia su le tasi o le leo o le whaalotanga. Talofa atu whapitoa le taiao le suutunga le whaatonu le po kalame sunga le whaifi au ia preta ma le whaitua. Ia whapea fwere no whai anu whapea au na le atua. E na se mawai atu nele sunga le. To ina, ia le tinu malole na lue fwere nei aso. Ia maise whaatalo whapitoa e lungo le tātou YouTube channel, whapea fwere Facebook live. Ia whawhero e atu lau topa ia maro tau malu le nei tai au. Whapea nananga le lei atu le atua i whiau mga luenga tuta lo whianga iai. Malu so tātou atu i maota mlawa. Ia whamanu ia tere le atua. Ia le nei tai au la tātou. Whapea nana amata i le atua se talo. Tātou tala noa fwila ia le nei aso. E hale lana whiau tau mon mori pe ona tātou iai. Lo mātou tamai o le langi o le eona le whiau ma le tala le lei. Ua mātou iai lava i lo mātou tu ina atu o mātou taimi o mātou i le nei aso e mese o mātou lava tangata taito tas i le au na ina o lau fina ngalo pe ona mātou uofo ina o mātou taimi ia o ngā mo la o fio. Ai le mawhai no mātou whatau nu pe a le iai le mana le wha moe moe iai. Fio mai alau whaunga se whao ngā ina le whatau wa e whai ma leo o le whaotanga le nei aso. Mo mori ai le whiau o le nei aso ina ia whaia ma vi inga o lau fio le nei tai au. Mo ia maanga le leiso si tafa o lo maua mai rungo o le nei po kalame lo mātou atua wha manuia lau fio i le nei aso. Whao ngā ina le vai vai ma le whatau wa e mo mori ai le whiau o le whaolatanga le nei tai au. Ia i umea lo vi inga ono Yesu. Amene. Ia vi ia le atua i le nei tula o le tai au. Na wai lunga ngā le skuini tātou tusi. Esoto lo mta upu tolo mo mo se ngata ma le lufu lua mta upu ato te fia whao ngā ina. O lo ia ise au tāua ole o ta ota i tō ngā te fia wha au tuina o le wala aua le atua po le whao ngā ina e le atua mo se wha ui mai ai le leo o le whaolatanga ma le whiau o le whaola. Whaola te tonu o lana nu ia po o lana tangata. O le tusi leo lo whapenana whamatala ai ia le pokalame atoa le atua e whani waenga lo vai ele matapura tolu. O lo tala noa ai ma lo whapenana vai ina i se whamatalanga i le fina ngalo le atua e tusa i lana wala au i le whaafonga ina le atua o le leo le tangata lo o iai le mo mianga ma le leo le tangata lo o iai le manaonga ma le wala au o le tangata lo whapena ona wala au mai i tūlanga pangatia ma le whaingata lo whianga iai i le lama la ina le tai au i le whianga iai fo i le nua o le atua ma mero tutupu ma le laulangi. E manatu e foi le loto le nei tai au ia manatu e foi ia isa wa elu talo ka penana ono o lo o iai ai tonu o pokalame le atua telo mea o lo tula i mai o lo whaatangia mai foi ai se fe au e toi wha manatu foi ia te tātou le au kemsiano le lalolangi atoa ia e mese mea umalo tula i mai ia whapenana vea oe maa o se tangata taulongolongo pea ka o tula i mai whawhita ori ma taimi whanita. Alo ia ila le tai au le nei, le tusina Esoto. Alo nam taupule tolu, whamai le whaitau alo ia i mai i le mtaupule tolu mai. Sa leo leo mose le rafu maa moe o le tamaa o lana hawa e teo leo staulanga mitiana. Mai uaia taina ane le rafu maa moe i ona tara atu o le wao ua o lava i le maunga o le atua o e pora ua whaari mai ai a te ia le angelu a Iova i le afi mu i te tonu le la autatala ona vai atu e lea o ia whaauta o lo mu le la au lo mu le la autatala i le afi ai le wha umatia le la au tatala ona whapea e leo mose o te alu atu
ma o mai mo i le nei mea o te vaai ua ese lava pe whapewhea o na le sunuina o le la autatala. Ua sila fia Iova ua awhea atu ia mai moa o na wala au mai le o ia. Wala au mai le o le atua ia te ia. Nai te tonu o le la autatala ua whetala mai Mose o na whai atua i lea o ia o a ule nei. O na whetala i atu lea whetala i atua i lea aua e te whaalatalata mai i nei. I nāto e se io se vai Iau vai a wā ua sā lawa le ele o lo e tu wai nei. Ua la whapea mai foi, ua ia whapea mai foi. O au o le atua o lo tamā, o le atua Abraham, o le atua Isaako, le atua foi o Iakopo. O na ufitia le Mose o na mata, a wā ua fefe vai atu i le atua. O na whetana mai leo Iova, ua ou matua vai atu i le pupua ngā o le nuu o lo i aiko pito. O whaalongo foi lo lātou alalanga, ona o le pure whasawa i lātou, o ilo foi lo lātou ti ngā, o le nei, o aruifo o te lawe ai, e ate i lātou ai limo ai kupito, ma o aveina ai lātou ai lenu, i le nu le lei, ma le lautele, ma le nu e tafe ele sua susu, ma le meri, o le meri ai ai, sa kanana, masa e ti, masa e moni, masa e vi, e puse, o le nei, whauta, ua o mai a tau le alanga o le whanaunga Israelu, ua owa ai atu lava ile sa wanga o lo whaasawa ai e kupita i a te ila tau, whaipasfulu, o le nei i nasa wia, o te awina atu oe ya Farao, ina ia e au mai lo nuu, o le whanaunga Israelu, mai te tonu e kupito. O le whaipuna sifulu e au tū o le tautalanga, i le nei tae au le mataupu atoa te fia tautala ai le nei aso. Mai le tala le atua ia Mose. Mose sa wia i na alu. Sa wia i na alu, mai whaipusfulu nei, i nā sa wia o te awi na atu oi a Farao, ina ia e au mai le nu, o le whanaunga e sawa elu mai e pito. Amene. O loo ta oto ma loo whapena o na iai te tonu ni mata upulea o loo iai e whani nei vaenga o loo whapena o na vai mai ai le nei mata upu ta tala ma le wha matalanga ma le wha autuina ia peo na ele autuna na wha me ua wha na wha ina ua wha ele atua Mose. Longo winga na mana umia ele atua se tasi e whapena o na whatau nu uai pe analea e foi Mose a o sestangata. Sa iai le mana onga langa ene te mo mai le whaitau ma e puea mai le winga o le tustusinga o le tala. Ua la ngona ele atua le leo. I le whamtalanga la le mataupu lea. O le iai o Mose po le i le whamtalanga mai. O le iai i le mataupu lo mai. Sa iai tunga ia se a o iai le nei i le mataupu lo tuina mai se tasi mai sili o na lauiloa ia le whamatalanga o le nei mataupu o le tāua tele ma le sili ma le lauiloa ai mai se le wala aua le atua i le mea na tupu ma le waaifo ya Mose wa i le na ai Mose le la au lea o le la au e mu ai le o le la au taratala e mu ai le wha umatia o i na wawa ai Mose ma na iloifo e Mose ai le i o le mea le ilmata upu e luar whai perusu mai wha o lo iai i nā whai perusu mai wha le upu whapea mai ua mana tua le atua lana whiangainga ua mana tua le atua lana whiangainga i le mata upu lai tolu, o loo whapena o na whamatala ai po o loo wha ma mai ei le winga o le whamatalanga ma tusi e lalo o le o ina mata ese matanga le atua ma tam whai ei e whai loa o ne mea momuale na loa i o le la au taratala o se mea matautia mai e mawhai o na waiwaina ai le nei mataupu ni vaenga se wha e matautia tele from talanga o le mea nei ina ua vai ei Mose le maf fuanga foile ina ua
loe mose le talaanga mai loe mose le la au mana vai atu e reise me whapea manatu foi o se me mo fole vai mose e lei vai mo se me whapea o se teimi mo lea a o leo mose ile lafu ma moea le tamao lon tolua mo whapea na ona iei le vao o ina vai lo mose le tūlanga mai a whapea nana tau mo whai e maua sea vanoa e asia e mawhia i pole ale mea tupu ma tamu whai i ina ia whapea na o na fia mana manama pole ale winga o le mea vai ai a ile mata upu lea na umana o lo tu vai e le atua na pokalame mana fufuanga mana na whamoenga i lona loto la iai ina ua ia la ngona le mea o tupu tonu Israelu ma ia tau mawhai ai loa se awala ina ia maua le avanoa e awina atu e se tangata e whai ma lima whaola e a mai e whafore no. Ma momoli e le mea le ilonga loto. Ina ia iloa e tangata o ia le atua whaola. I te tonu lai i o le aveo o mose e whai ma leo manu i ma moe o tamalu ntolua. Ma awala ma se avanoa na whape na o na anga i mai e i te tonu ile tūle sa e whapena e mai. Mene me momoa, sa au na mose o se leo mamoe, ale ta maolo na vāsai ai, o ia ma mamoe ile tū sifo, o le toafa i sinai i se nofuanga ta ua o le he poa i lea, ma muri ane ai, o lo ofisa o tai ai ma le maunga, o lo whaingoa ina o sinai. O i lana whapena i lunga i le toa whai lata whamai e lata le maunga le atua lo whamatala i nam tapo le suma wha alon whai pasuma tonu e lata la e whamatala mai lai i whai mele whamatala nga tuspa ia a o iei mose i o lo leo manu ai o i la e lata i le maunga na wa ai na mose le la au tatala le o i fo ina wa ai ene me mo mola le na wa na whapena o na le tala noi le tusi lea. O le vaenga mua ma le wala au le atua i le ia mose. O lo ina le whaipu mua i o le whaipu e walu. O le whaamatala ina po le wala awina po le whaamalamala ina i le atua o lo na loto lea. Ina ua whapena o na langona i le atua pena e whaalongo le whaitau taupule atoa e tonu. O lo tala noa i le atua i mea umana ia la ngona ina. Ma ia whapena na whaalongo ina. I le tūlanga o le oi, ma le whaingata o le nu. Ma le pangatia, ma le fia maua se sosoani. O lea laua anga i mai le atua whapena na tapena le melea. Ele i loe mose. Ele i o ere manatu o mose. Ele i maramana mai mose le melea. Ina ua whaailoa i le la au, le ata lea o le la au. Na whapena na whaelo mai e whamatalai le matautia o le atua i le me mumore e le ngata o le matautia o le atua i mai loa i o le atua e pa ia e mamalu e sisili ese mai le aise mea e le lea e tua i luma i le ala fo le na whai le atua ia mose ta talau se vai wa sale mea nei sale le ele nei o le mana onga na i loa e le atua mawhai loa ia mose. O ia o le atua e pa ia, o le atua e mamalu, o le atua e le aise mea whape nana e le lata atu ia te ia. A iwa ina whai mai le tala tuspa ia, ina ua whai mai whetalai ai le atua i whai mai, ua sāle mea nei, aena ia whaatanga, ia mose tui a te tala ese ona se vai o le ata le tau au mai e ia ave ese ai le mea tuai ma le mea lea ma le mea ele lea e le solia ini mea ele lea le mea ia le pa ia o le atua e te ina ia i loa le tangata e te tau ona ia mana malama o le atua pa ia mea mo le na tau mawhai e le atua e whai loia mose ma fa malama mose le nga le lo mose le winga la ngole alu mose e na alu mai mopo le alu winga le me o le ola mai le la au ai le fa umatia o le ola mai le afi tonu o le la au tantala ai le fa umatia le la au tantala
A o se ata le ta oto mai I le melea, o le whaamatalaina na o le matautia o le atua, o le mana o ia I loa le tangata, langa iei le mana onga o le atua la iai, ina ia I loa le tangata o na ia whaatino ina, ma ia wa ai la mose le melea, a wa o se mea mua muole le o langa mose wa vai ai, o le wa ai atu o le la au le mumu, ai le wha umatia. Fa mea me mua, o le me mua la na tau mawhaile atua e wha amatala ma tau wha ataata, ma tau momoli atu le la mwhaido inga le mamose, me mua whailoia mose, o ia o le atua pa ia, o ia le atua mamalu, ta tala ese o se vai, o mea na soli ai, o mea lelelei, o mea e tui fafo, a ia e sau, I luma tate fsangai, ma ia e loa o a o le atua mamalu, le atua pa ia, o le atua e mama, e le mo mia le atua se mea e le lea. Le alana a mai e lomo se I, ma se I whaape nana te tala I le loto o le atua, e whailo ai lona mana onga le iai, sa unia mose, e na te whaatau nu le leo le whaolotanga, o loo whaape nana I longa loto, le ina ia mo mori le fe au o le whaolotanga te tonu Israelu, I le vai tau ma le vai temire na, a o whea ngai ei, a o whea ngai ei Israelu mo whaingata, ua whai mai le whamutalanga mtapu e lua ina ua oti whalao, le tupu o e kupito le whalao mua le whai mai le ia, tūra mai le atali, whape na o na sawa I loa, sawa I na ia Israelu, a o sano nofo, ai le nu o le atua tonu e kupito sano nofo manuia ai, ai no watu lai mai ia le tupu lea, ma ia wha polonga ina loa Israelu, whai mele o tala tuspa ia, ma tau puna tonu wha mai, ua wha fufonga ina I ova, e le atua le wala au lea, o ila le whai le vanga mua o le walu, o lo ota oto ai inga o le wha moe o le wala au lea, mana tomo whaile atua e whape nana wha malama ia mose, ai inga uma o lo o manao ai o ia malama mose, ma ia o nei loa le winga o le mele manao ai na ia te tau o na whai, ma ia whape nana wha tau nuu, ma ia wha malama le ia mose, le winga o le alu e whape nana ave ese mai le nuu, o le atawa aia le na vai mose le la au, o le matautia le na o le atua, a o le tua mose numa I, o le atawa aia le, o le mamalu o le atua le I, le ala sau ne whapena, o na ufitia aina ia saunia o ia mo le mana au, ina ia tau nuu le wha moe, ma le mana onga I le atua, ia au mai le tangata le nau ai, ia ave fafu ave ese mai le nuu lea, ma ia I loa, ma ia sa o loto, lo na nuu I le nofuanga wa umana saunia, fa mera me mua fa mai ile la tala noanga na tau mo faila le atua I fa pena na fa mata mai a o yai ina mai na fa ali atu ile atua ia mose ile la auta tala o lo mu fa mera fa mo o le vadu o lo ta uai tu singa na fa ali atu ai le angelu o le ali ile afi mu a o la au tala ma le afi o fa pena na mumu mele la au le aile fa umatia ma sa fie lona e mose o le memo mo ma sa fie lo mose le namia o le mel ma fu anga le na laina hanu mose I se fie e mai mo mata awa vele alu e mose na ina feilo e male atua na fa ai loa e le atua ma tatala ile loto le atua o le tangata le taunga le fa tau nu le mele lo ngaloto o le wala au po le leo le fa o le tanga ina ia momoli e mose le leo lea, ina ia whailoia Israelu, o mai le whaolatanga ia te ila tau. Le ia mose mai le la autatala, o na tali atolea o ia, mai na whaatuma wina e mose, ave ese on se vai, o na o roo tu I lunga o le ele, e pa ia ua whaali mai eile atua ia te ia, mai ia whailoa mai o ia, e pei o lona tamao Abramo. Ma fai loa le atua Abramo le atua Isaako le atua Iakopo. Sa matua fefe ngā mose, mai lofo e mose le melo o ia teia, na tau mawhai le lafi aisea, langa lai e le tu tangata o le tangata, langa lofa sa ngai marpa ia o le atua.
a o loo o le alofa tu no o le atua i ono longo pokalame la ye po lana whaamoemoenga po le mele ilongo loto whatau nuu lona mana onga la ye e whaonga hai le tangata lea a o te tonu le lafisanga ina le Mose na tamo whaia le atua ye loe Mose o ia o le atua o le tautia o ia o le atua o le paia o ia o le atua e le aise mea ngata lona mana lea i le vahenga mo moana na tamu whaifu mena ia na ia whailo atu foi e le atua ia Mose na ia sila atu i pupua ngā o le whanaunga Israel e kupeto mana o ia whapenana na whio mai ina ia mawhai ona ia whapenana au ina atu ia Mose tono e kupeto e whailo atu memo moane na whemele tala na tamu whaile atu e whamatala ia Mose le pupua ngā ma le oi ma le ti ngā wo o ilunga ia Israel le nateini a o whamatala e le atu ia Mose ma tau mawhai le atu e whailo atu ia Mose longa loto le iai i le nu ma ia whapenana te tala atu lona loto i mea tau o le alofa le atu o le alofa le atu o le whiangainga le tau whamatala e whaamalamalama le atu ia Mose ina ia malamalama o ia le la whai mafufonga o le whaolatanga i lunga o Israel i te tonu e kupito. Iana i le la tanonga i la tau mai e kupito ma au mai i la tau i le nuu o ta ua muriane o whapena o le nuu o lo whapena na whaalongolong o le nuu e ta whaile sua susu o le meli ma le nuu o whapena na i le manuia o nuu ia na tuu o mea o mai mua mua na tala noa i le atu o le vanga mua na lo mo lo fe pe valu fe melang fa matalanga ua nga i mai i le fa i pe fitu ma le valu ngai nga o le manga ye o le mera i mai o no feta le mele yova o matua wa ai atu lava i pupu nga no o lo ye kupito o fa alongo fo yo la tau alalanga ona o le pule sa wa ya la tau o lo fo i la tau tinga o le nei o wa fo o te la vea ya te la tau le ala ia ile la whelua inga lea. O ila le i te tonu le la auta tala lea, na whata oto mai e lea tua se ala fua le lei, po se wha moe le lei lea, o le winga o le wala au lea, i le loto tangata. I le loto tangata. Ina ia malama le tangata lea, ua iai o loo whapenana te tala atu lea tua longa loto lea, ia i loa o loo tala noa le atua le ngata tala noa o le atua o le alofa, o le atua o le whiangainga, o le atua mamalu, pa ia, o le atua fo i whaivavenga e matautia. I te tonu i, na tango i le atua i le loto mo se matau whaamalama i me ia. Le ala e tala noa atu i le atua ia mo se whaapea i mea umanei, ia au mailonga la ngona la iai. Ia te tala mai longo loto. Ia whapenana ia langona ina le langona le atua. Ia le tala noa ia i le atua ia Mose i. Whamatala ai e le atua i le whaipunga i whetuma i momoe o le vanu. Whamatala i le atua lo na anga i mai mo na fia mai. O le iaila o le atua i le maunga. I le ola o le la au lea. Na i loa o le ai le tangata i o ia le wha moe na te momolia le fe au le whaolatanga. Le ana awhi atu ai Mose. E le i awhi fua, e le i loa tupu fua le mea, a wha mei na wala au mai le angelu, ina ia whapenana i loa o loo iai i le mamalu, le pa ia, ai mese o le atua alofa. E au ina atu, se i whaatau nuu, se i whaaleo, se i momoli atu. I le tangata le alofa leo le atua le mawai. Dea whapena ona iai le taiao o le leo le whaolatanga. Na auwina mai e whai mai le tala tuspaia. Na whaalongo ina. Na fio hae. Isi le me mane whai mai na ia la ngona ina. Le oi ma le tangi ma le tinga. Whai mai la ia whai puewan. Ua fio ifo. Ua fio ane o ia sei whapena na saunia le la vea. Ta pena ina
se toʻamaga saunia se malōloga o le tagata a o feagai ma faigatā o le soifuaga o le ina i le tatou tusi i le melo na lua o loo talanoa i le faipuaiva e suli ma femai o le vaega lona lua o le afia ai o le valaauina muamua lea o mose e laveai i savaelu mai Ekupita ua faafogaina le atua le alaga ua faafoga le atua le alaga ma le leo o le tagi o lona nuu o Isaraelu ona ia valaauina o le o mose ma na ia valaau le o mose ma ua tuuina atu ia tuuina atu e mose lana femai le tala le ale tusipaia femai ua faailoa atu e le atua ia mose mea uma lava ia ma faamatala atu iai sauni e te alu faataunuu le valaau ae sau le mea logalua o le vaega logalua o lo faapenana talanoa na taupu lea ua fai e mose le excuse fai mai le excuse o mose i gale mea logalua femai tuuina atu e mose lana excuse muamua ina ia lē o ia lea ua auina mai e le atua ma fai mai po o ai ia nai ngā whamai le whamatalanga i ngā whaipunga iwa o le nei whauta o mai a tau le alanga o le whanaunga Isaraelu o vai atu lava i le sāwanga lo whapenansa wai ko pito i ate rātou o le nei i ngā sawia o te awina atu o e whrau ia e whapenana whairoa i le nu o le whanaunga Isaraelu mai ko pito o na whai atu ele o mose i le atua o ai e a au ameni o le melo na luanga e na whamele whamatalanga tuspa ia ua momoli atu e le atua longa loto i a mose sauia o e le whaipasafuru na sauia o e se e alu sau o e te alu se i e whaia le mele ilo loto whaatau nu le mele ilo manao mai e whailolo ua lofa mai e whapenana e whamanatu ia Isaraelu sau e alu e te au maia Isaraelu ina ia whapenana maua Isaraelu se toʻamaga lelei ai pagā lea o le tatala atu le loto o le atua i le tagata ai ai le gatula faaletagata i lē gatia pe ona femai le faipuna sefulu e faipuna sumu femai le faipasuma tasi mai ua faape atu mose iā te ia femai po o ai e a ua faapenana auina atu o le manatu lea ma le lagona lea taʻatele i tonu le soifuaga ma le lagona lea faapena ona oo mai a o i o le atau faamatala le atua lana pokalame mai aiga o le alu le alu ai ma ana fuafuaga loloto ia iloa le tagata ina ia maua e maua e tagata ma vaai tagata le matautia o le atua lea e faapena ona saunia le feʻau lea a o lona faalavelave e iai le lagona e le mafai lava na tuua le gatula faaletagata o le talanoa le atua seʻi tau faataoto le pokalame ma faalamalamalama ma taumafai e faailoa atu iā te ia faimai le gatala gea faipasuma tasi mai ona fai atu e lea mose i le atua o ai e aʻu nei o te alu atu ai ia faraoma ou au maia le fanauga Isaraelu mai Ekupito o ai e aʻu e mai le tala le atua na folafola le atua o le aiai pea ma ia ma o le aia ana i le alii i le nei lava mauga e late galulua e faamoemoega na fai ai le atua o te manaʻo e te faapenana e sauni e te alu a o mea nei ina ia faapena ona e malamalama o lou alu e mai le nuu ina ia faapena ona tapena le nuu ina ia au mai o le faamoemoe o le mea lona lua lea o le vaega atoa ina ia iloa e le nuu ona tapuaʻi atu i le atua lea ina ia iloa e le tagata ona momoli le viiga i le atua lea la talanoa le atua i ai ae tani mai le ia mose o le tani la mose faimai faipasuma lua ma faipasuma tolu faimai faipasuma tolu ua ona fetalai mai lea o ia o te ia te oe lava o le nei foʻi le failonga o te ia te oe ua auauina atu oe pe a e au mai le nuu mai Ekupito tou te auauna ai i le atua i le nei mauga ua fai atu mose i le atua fauta pe a aʻu alu i le fanauga Isaraelu
whapenana whamanatu ai le atua ia Mose. O langa excuse mua nga whainga o ai ea o ke aluai. Ai le o loa Mose o le tala noa ma le tangata. E le mawhaina ta ofi le loto se whaatali se whauma ma iei loa ma whapenana whaatali o le atua le tala noa, o le mamalu le tala noa, o le matautia le tala noa, e le ai se mea ngata mailo na mana. E mai, resi vai hawhi mai, resi mea na mana o le atua whai, na forfole le atua ia te ia, e ke alu, o ke iei fwoi ma oe. E le na o oe te alu, o te alu, whi mai le langatana mai, o te forfola e le atua, o le ai ai pēr mai ia. Me longa luanga e ina whi mai, whaatasi mai ia, ina ia tāpu wai mai lo nuu, ia au mai le nuu ia whaia foi, lea e Mose, o le isi excuse mai whape atu, o ia whape atu foi, vesili mai, a vesili mai tangata ia te ia, o ai lo wingoa. O le whamatala atu, a lea lava e iaia la ngona whaitangata e oso ai. Ma tupu foi la ngona ia e wha e whaelo mai ese mea e re manao e whaataunu le mea lai whinangalo le atua. Wha mai le whaatu le mea mua wha mai e whaafeana o walpo o aia o te aguai. A le tau whaile forasanga, o le tau whaamalama mai, a le foi whaamatala le atua, a e alu o te alu foi mao. E te le alu nga oe, o te murimuri, o te iai foi i rau malanga, o te sosoani foi a te oe. Taua e le atua i eile mana onga ina ia mawhaina o maile nu, se i tāpua i mai a tau le nei maunga. Ina ia i loa le tangata le atua ma tautia ia i loa na tāpua i atu ia te ia. A toi oso le si askiusinga i ngā whi mai, ua whai atu o whasili mai foi, i whi mai langa tala, whape whena a whasili mai tangata ia tau le asa utali atu iai. O ai oi. O ai oi, o tana tu leo le atua ia Mose, a tu te maua le mea siri ona tala i le suafa patino fe mele tala le atua lo i ngā langa whai tau mai a whasili mai tangata na e whai lole iei o hau o le ola o le ola o hau o le ola o lo ola lava o lo o soifua lava wa uma na fesili, wa uma na whailanga nga excuse mua. Pela, la pefafe, o ai au la awina atu. Ai koe fesili i, wa koe alu le sianga fesili, wa koe whape atu le atua. A fesili mai le nu oai, la sa utala e tali atu ai. O le langona i te tono tangata. O le langona lea whaalitangata lo whai ma whaalawelawe le tala le leia le atua. E ai teime e whai e excuse ma whai e tala e whapena o na sui ai le pokalame le atua le mana o le atua e whataunu. E whai mai le atua, le tani mai le atua ia Mose. Ma whai lo atu ia te ia whai e ma whaamatala atu ia mai o le suafa. Ma tino lo whapena no whaamatala ai. Ngai le atua. E tasi lava e pa ia, whamai, nei nāre whai punga e sumatoru whamai, ua whasiri Mose e le suafa o le atua, ma ua tau mai o au o le soifu, o au o le ola lava, o le atua o lo whamatala i le upu e peru, o lo whamatala i le upu e peru ngā Yahweh, o le atua o Israelu. Whae loa iai, tau atu iai, ia i loa e tangata Israelu, o ia o le atua Israelu, o ia o le atua whai wāwenga, o au o le ola lava, e whae loa atu iai, tau atu iai, o le fola atu e le atua mea umanei, ia i loa e Mose, ma whaalongo Mose, na te ia whapenana, na ia malamalama le tangata, e lo loto le alofa tu no le atua. E lau tele lana vaai, o lana asia singa e le malolo. Na ia asia le me ia le tangata, whapenana i loa le tangata mativa, le tangata mafatia, le tangata mai, le tangata.
na ole le atua le tangata whao ngā whai mafufonga o lona whina ngalo, o le fofonga le whaolatanga, o le ao whaola, o le lima tai mai le manuia o le atua, a o lona whaalavelave, e iaia winga o le tangata whaali ali ifo. Lea le to mawhai ale atua, ina ia whaamala malama mose, ma whaalonga mose ilana folasanga, ia o nei loa, e lena o ia e alu, e iai fo i mai e le mele wha moe ina ia. A o ia e whaima so o tanga i le tino nei, ina ia whai loa atu i o le alofa le atua lea. Lea le ata ma whai ei mose. Le atua e wha malamlama, le loto le tangata lea. Ma ia i loa le tangata. Awane i tautala se upu, awane i tauna i e wha alongo. Alona wha alavilave. E lai fo i tala noa le atua i le oluna fina ngalo le iai. Wa sili atulo na malama sili atulo na iloa na ilo le mele le malama o mose ma lo mele le loto mose o le to se alilingi atu le loto le atua ilona me ta o le lofa tu noa le lofa te tala le atua le kapela le ese tua oi na fa fonga ina ia le atua na ia vala awai ina ia fa pena o na lave ina ai Yala e tala no ai i le whaipunga e iwa i le whaipunga suma lima. E mai whaipa suma tolu, ua whai atu mose i le atua whauta pe a walu i le whanaunga Israelu, ma o whai atu e ate i la tau ua awina mai au, i ate o tau e le atua o tau tamā, le atua whai ono la tau whai mai e lea i ate o ai e alona suafa, sa ue e whai atu i ate i la tau, ona whetalai mai e leo le atua e a mose, o le ola lava, o ia whetalai mai foi, mai foi e te whai atu ia i le whanaunga Israel ia whapea o le ola ia awi na mai au ia te o tau ua toe whetalai mai foi le atua ia mose ia whapea ona e whai atu le whanaunga Israel ua awi na mai au ia te o tau e Iova le atua o tau tamao le atua Abramo le atua Isaako le atua foi o Iakopo o loo i ngole na e whaavau o lau whaamanatunga na i tupulanga, ma lea tupulanga, whaamatala i le atua, whailoa i le atua, o ana pokalame umaia, o ana fufuanga umaia, ia tā hofi me e mose, ma ia ona i loa, o le watu ia te ia, le fatu o le atua, malona whina ngalo lea, ina ia i loa le tangata, ia maua le to o manga, ia maua se la veai, ia maua se so ta inga le ola, ma le maloloina, ma le whaasaolotonga, ma le whaamalolonga le atua i lana tangata. Ina ia maua le tangata se awa noa le lei e tapua ia i wa le whaamoe moe na le mataupu lea. O lona lea la ngona ina ia mawhai ona o maile nu e tapua ia tua ia te ia. Ma ala langa ia te ia, ma whaamanu ia te ia. Le whaamoe moe o le whaolatanga, o le winga o le whaamoe moe ola na toto te toe le atua i le loto le au auna ia ona ia whailo atu. So se tangata lo whapena ona e whaingaluenga i se mea o lo whapena na ele whaalau iloa le masini o se whale o loa o le alawa se po se whale taa vale e matua e alu atoa i lou loto ina ia telen tangata whaatau le taa vale. E te ngalue se ngaluenga, e te ngalue ato atoa, iona vaenga ese, o mea le o elo malamlama, ma mea o iailo uloa, e alu whaatasi umana mea i lau whaamatalanga ina ia whaalau iloa le mena, o le whaamoe moe o le nā whaalau iloa, ia tele ni tangata me whaatau le taamale lea, ma ia maua se tupe tele mai whaapenana alu le whaasalalaunga lea. Ina ia manuia le pisinisi ma le lei le pisinisi ma solonga le lei le whaamoe moe le pisinisi. Whapenga o ma le loto lea tua sa whaaliali a Mose. O lona loto lea na mana o te tala atu ia Mose. Mo le whaamoe moe a lea ina ia lave ai. Ia alu Mose ma le ato atoa. Ia alu Mose ma le lava matatoe. O lona loto atoa le la atu ia Mose alu maia. E whaamatala atu o le nu. E whaalau iloa le nu. Ina ia iloa le nu. Ma ia whaapenana sa o loto le nu.
mai loa le tupu wa le mele le sile mea na laina na ole atua ila ia matua i faa longo mose ia matua malama mose matu maiso na longa taimi atua sei ta sei faa loa atu lona loto le ngole tupu ai kupito le taimi ole matua ole makua ki Apollo al tamano ele fengo fie le loto tangata ua whaau fia le nganga e tāpua i le ki Apollo ma tāpua i tupua. Lea langa mana o i le atua i le tangata lea ia nofo mai ma whapera ona ta tala mai longa loto se iwa matu ia te ia le mea le tonu i longa loto. Ma ia ona i loa a alu i le whaamoe le e lea ngau ia le hap le fo e maliu atu mai. Le fo lo vasili i le ua tala e le atua lona suafa. O lo fa matala le upo e peru iau we le atua o sawa elu mose fai ai. A fasili mai atu e fai o o le atua o le soifua o lo soifua lava. O le ola lava. Fai lo atu ai o le atua lava le alo fa pena na fa matala i le fai punga suma lima fa mai fai punga suma lima. Ua toe fetala i atu le atua ia mose ia whapea o na whai atu i whanaunga Israelu ua awina mai au i ate o tau e iowa le atua o tau tamao le atua Abrahamu le atua Isaako le atua fo i Jakob o lo i ngole na e whaavavau. Wale aise mea tu ua le atua longa loto wata tala atu ia mose o lo na whaamoe moe ia whaolaina ma la vea ina Israelu. Ina ia ave ese mai tutonu o le si o manga ma le langona na i whaafonga ina le atua i le langi. O atu i ate ia le oi. O atu i ate ia le tinga, le tangi ma le whaanoa noa. O awheme ua whiwa i o ia e whaile la vea. O le melo no tolu, o le mahenga no tolu, o lo inga whepa sumalo no sumaleiwa. Mai, o lo iai le savali po le wheau o le atua. Na ave i toi ina o Israelu e a fia ai fa tonunga ma la tau talo sanga pe a o ile i lumo le tupu. O lesi le mea o le melon tolu na fa malamlama e le atu e a mose e te latu e alu i toi ina o le nu. Wa mea na fola ilo le atua lesi fola sanga lea. A to wola to te oma to inga i lumo le tupu lea e fa fea o na fai e fai pungai. O lo ingai fe pusumule ono pusumule iwa. Pe mai fe pusumule ono. Aluia ma fa poto to ino Israel mo fa yatu ya te la to o fa ali mai ya te o yo le to o to tama o le to Abrahamu le to Isaako le to Jakob fa pe mai o matua sia se tulava ya o to a to mo le me o fai ya o to e kupito o fa pe o te avena o to aile poponga o ai kupito. E o atu i le nuu o sa kanana sa e tia sa mulim sa pse sa e vima sa e pse o le nuu o lo o ta fere so a susu marimeri e fa alongo lava i la tau i lo upu tau tef e o foi ma to ina o isawa elu de tupu o ai kopito tau te fai atu foi a te o feta lai mai e ma tau o iova o le atua o sa e peru o le nei se itu mai ma tau o le melo na toru, o le pokalamele le atua na avea mose alu i le nuu, au maito ina, ma o e tala noa ma whailofo i ai le melea, o na tau wole i lumo le tupu, ma whailo i ai le mele i lo loto, ma i o tau ta watu i le tupu, le winga o le melea, ma i a whailoa i ia ta watu o le atua Israel, le atua e peru mana o e ave ese mai, ua mana o e ese atu la tō mai tono mele. O le mele o tonu la lena mana o ia le atua ia mose, o lo whapena na tala noa ai, ia fai, ia aru, tala noa le leito ina. Ia maua se la tu so tanga le lei mato ina se wha masani, ma whailoa atu o ia, ma whailoa le awina atu o ia, ma whaamanamlama to ina winga le whiaule la tu mai ia, ina ia lato wo luma le tupu, ona whaingo fiele ona tani. Ma malamalama lato ua awina mai e le atua e peru, ia mose e ave ese atu le nuulea.
ina ia ave esele nuu mai te tonu o le pupua ngā mawhingata sāta pena ia le atua. Na mana o le atua ia iloe mose. Ina ia maua le lātou so ta inga le lea. O le ata le tau momole e le atua ia mose. Isa ia le leile lātou maftanga mato ina. Ia mose lātou so ta inga le lei mato ina. O le nu, tala no le lei ai, whaawasenga le lei, na whaata oto e le atua le plan. E winga le alu le i, ai le i o luma le tupu. Na au mai le atua le plan le a mose. Ila na alu i o ma le sa ngai matoi ina, ma le pokalame na fai i ina ia, ma fai o na maua le so ta inga le leilea. Ia awane i fai nga tā, pe na na te ena e tangata. Le sa vali le wala tu mai ia. Ina ia i oe ma la tau loa, o le wanga i mai le atua e faaola. Ma fasa o loto, ma whapenana, mai le faaolatanga ia i la tau. Lele ne fata oto e le atua, le plan le leilea, ina ia i loe mose, o na fata unu le mele mana o le atua. E le tu ua me le atua mose sau e alu, na alu lona ia, fai se mea o lai whapena, na sau nia le le atua se plan. Na fai le atua le plan lea, e tala noa le lei ma whaawasenga le lei se mea, o na tā pena lola ia. O se mea matango fia tele le whaatanga le atua na plan le atua le whaatanga. E leo se mea na whatanga whai anafi. E leo se plan fo i na whatoa wha, na whaatupu i le taimi na tupu i le whaalawilau. O le plan na whai ele i taitai, o na iloe mose. Na i le loto o le atua, le whaolatanga le nā. Whapena fo le tai au le nei. Au e whalongolongo mai au e iai fo le nei aso le tātou mawtanga. E tonu le loto mo le nganga. O lo e no fo ama e tu whesasili, ma e mawhau ma e tō manatunatu. Au ane i ngalo ia te oe, le lavea ia le atua sa whai ia te oe. I telo mea sa whasauina maina e lola ia, e i le plan le atua i lo soi fua mo lo wola. Le ana tā pena i le atua mo se, le plan mo muanga. O le plan ng tolunga na whai i le atua mo se, umai, e sa le tala no le leito ina. Whai le lesto tala, wha matala wha le lei ai, wha malamalama iai le aule umatua, no tulia atua i oe. Ina ia e nofu malamalama, ma e i loa le lei, le wingo le mele o te mana o te whai. Galanga husta ia e mose. Na ui ala mose mo whapena na whatau nu. Ina matau poe whase se i otu matau poe lima lai tala noa ni mena. Amen. E ua i tu langa o le langona ma natu sa ia mose. Ma mea sa tutupua e lo na langona sa iai. Ia ai sa tamo whai ale atua. Sa whaapare pale lava. Sa longa lava whaapare le atua lang tangata sa ia. Langa lai le mana onga le loto le atua. Whatau nuu lawan me lelo loto. Pea na uwhai atu whapea nā mea umai o tātou tangata tamana o se mea e te le whakanga whaia se mea e te na nau whaatino se mea ina ia whaalau i loa sau pisi nisi. A e kango i whai se whaalau i loa lo pisi nisi. E ke le whakanga whaia wanga o se mea whaalunga ia ta se. Le ai, e ke makua ave e lau taini, tā pena le le. Ai le ialu mose e maile nu. Na matua tā pena le atua le plan. E tuu ia mose ina ia mawhai. O na alu mose ngā luelunga le plan le ua watu. Ai le ngata lea o le plan lea. Na iai e ma le atua i tua le plan lea. Na lai o na fia mose ma ngā ia lue whaatino ma whataunu le mena. Se i o ina whapena na o le pokalame. Ma ngā i atu ina ia i loa le nuu lea. Tala noa atu, ma whailoa, umana whailoa le atua, a visiri mai olo ingoa na. Whailoa atu o au le atua, ma tauti o le atua, malama ai. Ha ia we o loo, whapenana i loo le atua o Israel, whailoa. Ai le iole le tupu, o ina mua na mana o le atua ia le lei, ma ia le lei o na whausia, le valea, te tonu o toi ina o le nuu ma tangata ia maua le leile ia iloa tangata le plana le atua le a ofo i o ia tasi alo la tau lato ia iloa o
o le plan le talanoa ai, o le mea mautu ma le mea mausali, e le malue lue. Ia ngei me tupu, e ese le me fai, ese foi le tala e fai o. E ese le tala te fai ai le stangata, ese foi le tala te mai, ese koe fai le stangata. E a lenga tupu tele, le vesi ma le file mua se mea, langa le lei, e le o sa o le fainga, o le plan lea, o le plan lea, e le i whapenana to suia e le atua. O le tala na fai e ina whetara i le atua ia mose, a e latu tala no le leito ina whapea, a le mwhai tau atu. Le mwhai tau atu le plana. E mai whai punga suma le se fulu mo le fitu mai ua ou whapea o te awina atu, awina ai o tau ai le pupua ngā ai kupito. I o atu i le nuu o kanana, mai e ti, ma moni, ma nuu na whai le atua, whai loa iai, tala noa mo moito ina ma whai loa i le melea, o le mele la ko o le nuu ia leo te tau atu e toi, whai loa le i to ina, leo o umano utape, e le i whape nana, e le i e whape se mea se i o mai whakatapena, na o mai pe o sauni mo se sau, o mea umai o tala no ile atua, o le plan o umana tapena, wa iai. A paua le wha moe ma le mea le wha talile atua, o le tangata sauni e alo wha tau nuu le plan lea, o le wha o le tanga, o le wha o le maua le wha o le ina, o le nuu, o le maua so tanga o le alofa tu no o le atua, i le tangata, o le so ta inga i le ola, ina ia maua mai le nā manuia le lei, ina ia maua le tangata lona to manga, langa lewa, ali mai lunga, le oi ma le tinga ma le wha manu alia, le sa wā i kupito i le nuu, le sa wā i kupito i tangata, le tangi lea whai mai le tala tusi mai, na whaafonga ina, whai mai ua oua fio hae, se i whai se la vea. Sao lo le atua, maua le tangata, tu ulo ma le plan lea. Le plan lea lenga ngalua e mose. Whai mai le melo na whaa, o le vaenga longa whaa, nga whai pua rusfulu o lufulua, whai mai longa vaenga whaa, o le vaenga longa whaa, o lo ua whaa mauti noa atu ai e mose, le lave ina, au isawa, mai ua whaa, ua fulfula mai, e le alii, o le aia wha masino ia i kupito, ma whaia wha ilonga e tele, o le mea moni, e patino lava, le vaaia le atua, e wha tatau i le awe na ae, wha penana ave isa ina mai, o a rio ma auro, ma o loa tā ua, o isawa elu, lesi le mea na vaai, na manao i le atua, ia i loa e le nuu, e matua whaamativa ina ai kupito i le taime ave e seina mai la tau tonu o ai kupito. E o esa mai kokongo e kupito, ai mativa i kupito. O le mea lunu wha, mai, o le mea le vanga lunu wha, na whaai loa i le atua ia mose mai. Ua whaalo, ua fola mai e le atua, o le aia wha masino ia i kupito. E tusa ma le lātou sā wā ia Israel. Mana whaia whailonga, lesi me mana ia ringa whai le atua ia mose. O le amatua whaia le atua whailonga, i le whai upunga e lusfulu. Ia, whai po lusfulu se e lufulu. Whai mai le whai po lusfulu. O lo wha matala i ngai, i le whai upunga a ua o i loa lava, e le tuina mai o tau e tupu e kupito. O le mea le whai pasuma leiva, whai mai le whamatalanga le atua a mose o teilo le leia, malama le lei, ai ko kele e kele ia le whatau nu le plan, ai ko kele i ofo i luma le tupu. O le amakua wha maa ai, le loto tupu na. O le mana onga sai le atua i e loi mose. Na tu se i wa ole mtau pe fa e fai tau an mtau pura o mtau pe fa na fa ma ale atua le loto ta malo le se i fa tau nu waio na va venga se i fa tau nu tono e kupito lona ao mtau tia le se i va ai mata o Israelu e moni o le atua le na awina mai mose fa i loi va venga ma fa i lolo na mtau tia le i fa i punga sumrema
Ai ua o ilo lava, e le tu ina mai o tau e tupu, e kupito, ina ia o se ilonga o le lima malosi. Ai o te wha o lo ulima, ma o taia e kupito i o ua venga umanawa, o te whaia iai. Muri muri ane, na te tu ina atu o tau, whai mai le upu manei ale na. O le mea no wha, o le wha masinonga le wha, o te wha masino whaina e kupito, tu sama le sawa. Ma mena tala, o te whamai ato o, e wha maa ale rota ta malole. E wha maa alonga rota musa tu mai o tau. Ai ai le mea lenga mana o le atua e tupu le mena, se i wa ai le ta malole, ma wa ai e kupito, i le atua e peru lea. Le na wha apolonga ina Israel. Se i wa ai ia le ai kupito lea, i le matautia o le atua lea. Ma le mana o le atua lea, na ia fola a mose, o le a o tango e matuafa i lolo ulima malosi tutono e kupito. Se i o lava ina o tau mai, e o mai ma le oa matama aingo e kupito. Wha mativa ina ai, ia e kupito. Le plana mana o le atua i loa mose alu ai, ina i o ngai loa, o le ata manino le mana o ai, ile vaenga le na mana o ya lui mo se tonu mai ia malona vaenga le lo mana o le atua ia tupu tonu o le failo ina lo na lima malos o le atole la auta la tala mu wele o le matautia ma ati o le atua le na o le atua pa ia le na mana o le atua ia mose e failo atu iai ia ile fanunga ia ai kupito fa melanga tala inga fa polusfu ai o te whaao atu lo lima, ma o tai ai kupito i o uwa venga o malau. O te whai ai, muni ane, na te tu ina atu o tau e o te whaatupu ina fo i le alofa ai kupito. Le matautia o le ngai o inga leo le atua, ma le mana ma losi leo le atua, ma le ofofo ngia o ana wavenga, ma le matautia o ana forfolanga le na whai. E le mawhai o mai ale so, po o ai ale nuu ma le malo, e si taua ma whapenana latu, e le i aveseina le upo le atua ilona nuu. E iai le aso ma le taimi. Le foi le whatau nuu i, le foi whatau nuu i, le wha moe moe o le whaolatanga ma le leo o le whaola, na ahalu ai mose. Wan mata upu le, o mea o ta pena i le atua, e le i tupu, ina mata upu e rima o ingale na amatalona na aliali le mele antusi le Esoto na aliali ele mata utia na aliali o le mata upu le tonu o le wha amatalaina o le plan e alu ma mose e wha tau nuyo ina ia iloa e le tangata ia mala malama le tangata ua saunia e le atua le plan mo le whaolatanga mo le tangata lea ina ia manuia le tangata i lana plane fai ma ia iloa le tangata o le plane ta pena ile atua o le plane le ngata e iloa ile au matautia ma le mahalosi ma le mamana ma le sisiles a iloa foi e manuia hai le tangata i le plane ma ile atua nau le atua e wha manatu ia mo se mai o nei walo anga uma o lo wha atau nuina e pei ona wha fola mai e ta upunga e tonu. Pei ta sa wha ana nau pea ma te ena. Pa wala mele i le tūlanga. Wan ma ta upu e wha. Whai poe ngā i le whai poe ono. Ma le fitu. Ngai e ngāre wha mtalanga o le mea wha pea nā fo e ona le usta ia e mose le tūlanga pe ona e. Le fo e nā leina mafua ona re whamere tala le atua ia mose. E kango e kuulo rima i lo fatfata. Ngai ngar fai poe onga marfitu. Ku aku kongu sau fafua le pera. Mari tala le atua ia koe kuule i tutonu. A mai fafu. O toe fo ia longa lima. O lo iai ale winga vai ale au auna. A o lo fa matala ile mata upule tonu. O le tape nanga le atua le plan. Tape fa. O inana wha mamai le atua le tangata le yanu. Ona o le atua pa ia, o le atua mamana, le atua mamalu.
na whaapena na wala awina ai ia mose ina ia aru e whaataunu. Lea ngā le plana le atua na whai, o le plana le atua na sa na tāpena, o le plana o le ola na, ma le whaamanuianga le na, i le lalolangi, ma le tangata, ma le nu, na saunia ai a le atua. Ma ia tāpena ai mose, a vea ai o ia ma whaola ia 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘𝚒. A vea ia ma whaapena na 𝚜𝚑𝚙𝚎𝚘. A vea ia ma ave wheau. A vea ia ina ia ona ngā lua i le plana ua mai le atua e whaataunu ai ina ia awana i aise me whaatala le ai ma ia iloa le tangata le manuia le mana o le atua. O le manuia na whamani tala tuspa ia. Hei po lufulua mai. Ae taitasi ye whawhine ma o le atu. I le atu tua oi ma le nofo ilona whare. I mea a rio ma mea auro. Ofu tau tere. Ofu ai o taua tarima o taua whine. O mai sara elu mai tono e kupito. Whai mai le atua ere i tupura taimi i na tapura e topu. Whai mai le atua i a mose a uma na tupu wa venga ma mea uma nei. Whaatau nu le plan a hao le taimi tau te oe whafo. Ma tau o ese mai tono e kupito. O le a o tau o mai ma le aulo, ma le oa, ma tamau a inga. O le mana ia la le plan de, nenga whata ota le atua i mata pule tolu ia mose. Na whai loa mua le atua ia mose o au le atua mamalu pa ia sisile le ese me vele le. E pa ia o au le atua, e pa ia e tatau na pa ia oe. Ma ia e loa ona e ola ma ola pa ia le la maftanga le lumo le la au tatala tam wha le atua e whamtala. Se o lava ina tatala le atua lo ngoloto. Ma whata oto mai le plan le lei mo le wala aua le atua. I le whaaulatanga. I le whaaulatanga ke wiso. I le whaaulatanga le atua i le larolangi. Na ia awina mai ai. Na ia awina mai mose. Whaatau nuu le wala aua le atua. Na ia awina mai ia mose whapenana ave ia le whaau le mo le nuu le atua. Ina ia iloa. Ia iloa le tangata. Whaatau nuu le mele fina ngalo i le atua. Ina ia ngalue foi mose. Ngalue lungo le plano uma whata oto le atua. Ina ia awa lavana iai se me whapena ona ave ese ina mai. Mai le wala awa le atua ua whapena na tapena i le li. Sa moai ma le atunu pele le neita le whapena e fina ngalo le atua i le lalolangi ma le whaaolitanga mo oe ma. Na saunia i ke wiso, saunia i le atua se plan le lei o le whaaolatanga mo le lalolangi. Na tāpena e le atua le whaaolatanga mo oe mau a o iai ta ua i le angasala ma le loloto le leanga sa tātou iai. A o tātou iai poponga, a o tātou iai mea whaingata, na tāpena e le plan. Na tāpena e le atua se plan le lei awa, le ola manuia, ma le ola sa oloto, ma tua se mai tātou ma le amo polonga. E mai le one mta upa tolu. A olona whai upu le e su wha o su iwa. E pei ona si itia i lunga o le mose o ngata le wao. E ao ina whaapea ona si itia i lunga o le atari o tangata. Ina ia le whano le atari o tangata. Ina ia le whano se tase whaatua ia te ia. A ia maua le ola e whaavau. A wau whaapea lava ona alofa mai le atua i laulangi wa ia o ina mai o natari pere to tasi. Ina ia le whano se tase whaatua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavau. A wā e lei awina mai e le atua lona atali e tota i le laulangi. Ina ia whaasala i le laulangi. A ia whaola ina le laulangi a te ia. O le whaatua ia te ia e le whaasala ina. A o le whaatua ua nofo sala nei lava o ia. A wā e lei whaatua lava ia i le ngoa o le atali i to tasi o le atua. O le wha moe le nā o le atua sa moai le nei tae au e tusa ma le tātou. Ta upu le leo le whaolatanga. Te loe, na tā pena ma plan ma mao mai le atua mo lo whaolaina. Na tā pena le atua le tangata e sau e whai ma lima whaola ia te oe. Na tā pena le atua se awala le lei.
na fata oto le atuala na plan e langi ilona alo to tasi ina ia le aise tasi e fano a o yai le lalo langi le anga sala mar polonga le anga sala a o tato yai lalo i tele o mea whaingatao le soifuanga ma mea tutupu ma mea whapena o na whaia sa tani le olanga ma whasi o tia tato ma tato fefe le oti ma mea umalawa ai whai mai le tala i oane i lona whai upu le tolu mtapu e tolu o lona whai punga su fase i whangata sui vali pe ona whai tala o le poka lame le atua o le plane le atua i le ata ya Mose le fata o tonga o le plane le atua mo Israelu o le ata na o le whaotanga mo le lalolangi sa awina mai ei ma fata oto e i ma ia whailoa mai ai ma ia tāpena le lei ai le winga o le wha moe moe o le ola i le manuia e whaavau pe ona ia saunia mo i tātou pe ona ia tāpena ina ma ia fata oto le lei Whamaile tolu whai pasu ono o wau whapea lawa o nalo whamaile atua i la langi o ia au ina mairo na tari pele tō tasi ina ia le whano se tasi a te ia. Whamaile whai pasu mai fitu. E lei awa e lei au ina mai le atua na tari la langi ina ia whaasala la langi a ia whaaola le la langi a te ia. O le plan nga le atua mo le la langi a toa. O le ata le na whaata le atua ya Mose langa plan. O le whaolatanga mo Israelu. Ai te tala e le lofa tu no le atua. Whapena o na lofa mai le laulangi. Ua ia plan e le whaolatanga mo tangata uma. Na ia awina mai lo na tali pele totas. Wa mai le tala e titulo i tusi. I le mātaio se pa i tusi ione. Whai mai le tala e Yesu o tele i sau whapena na whai roto. A mea uma na whaalongo ai. Le plan na loa e Yesu long tama. O le plan na whaalongo Yesu long tama. O le plan mea umalawa na tala no ai le atua ilo na tali. Na whai sau Yesu e whaatino. Whai mai Yesu o tele sau whai lo loto. A o le fina ngalo o le na awina mai hau. Ina ia whaaola ina i la tau. Ina ia talia e tātou le manuia. Ina ia tātou iai le manuia. Te loi, le ngata o le ave ese mau tātou mai laulangi. O le tātou tele i mariliu. O le ave esenga mai tātou mai le anga sala ma le whaasala. Ua tātou iai le manuia o le atua sa kako le iai per tala e feso. O le o mea o sa tātou le awai le sauninga a ua tātou iai. O le manuia ngau le atua sa manatu na Israelu. La le melo iai, wata tala ona lea, le plano le atua, ua whaapea lava o na alofa le atua i le lang. Samoa e ma le atunu pele le tae au. E me se foi tātou e lo o whaalongolongo ma e lo whaapea rana maua le avanoa. Au iai pea oe se tūlanga o lo whaapea nana e whaamaa pea. Awane inga le atua e le whaavavau na whi nau le nganga o le atua ma le tangata. Aur fe au tau longo le tala le lei o le alofa tu no ke wiso. Na plana le atua le whaolatanga e ala ilo na alo. Na awina mai ina ia whaola ina oe whaola ina au. Pai mai le tala tuspa ia o le ki a to me uma. O le whaama walalo o sala mō maliliu ese. I lato uma taria o ia whatu tua atu lon suafa na awe na manuia. Whiana awala mai e. Ta watu sa mua le tae au ne. Aleluia. Ta watu al tae nei, o le alawa le mea o whapenana i aile tūlanga o loo e i aile taimi nei. A whai te whaamaua lalo, whaapenana whaafonga ina le atua. Whaamaha ngalo langa plan o le atua whaamaha ngalo. O le plan o le atua i le laulangi. Ia ola le tangata pena e whaalongo i. I le whai pasuma leono whaapealawa na alo whamai le atua i le laulangi. Awina mai ke wiso. Whai pasuma fitu. A waile sau ke wiso e whaasala, ai na sau e whaaola. O le plananga le atua, na ta pena ina mo oe mau, ina ia maua e tātou le whaoletanga, leana ola i Israelu. Leana ia Israelu le manuia, leana whaatau nuu ai Mose. Leana whaapenana nga i atu. Tele wavenga, tele me le ngata wavenga na whaitono i kupito, a wavenga na whai le malanga ina wei le wau. E ua na whioti, ae na ta pena i le atua wavenga ina ia o lava. E o lava i le nuu whameo le nuu folfola ina e tawhi le susumana me. O lele i o le tātou whainga malanga.
O lea tāhuni le tātou malanga, o lo tāpena, a o le malanga, e mo o mia le wha mawalalo, le wha mamaino i tātou, wa umana te tongi e le tātou wali, wa umana te tongi le tau o le angasa, wa wha mamaina i tātou, nauna e wha mawalalo, ma e li liu ese i o wala le angau. O mea na mātou ui mai ai, o le mea na mātou whaia, ai whaafitai le alofa tu noa o lo tātou ta mā e ala ia Yesu Keriso, lea ua mau elo tātou awa noa, wa tātou wala awa i awa le tamai, wa māngalo ai mea uma, wa sui ai o tātou tangata, ina ua tātou wha maulalo aisa, na plane le atua le alofa tu noa, mole lalo langine nei, e ala i le tangata o Yesu Keriso. Lea na ia awina mai e le tangata, lea na ia awina mai e le alo, lea na whatau nuu lava, e le iai se mea tasi. Sa moai malo watu nu pele, me se wompa anga le nei tai au, ta watu ai le nei aso. Pa mele tala tuspa ia le sa watu le malo langi lato umo e, fai mai, Yesu e na matu whaia wabenga lo suafa, Yesu e na matu tuli te moni lo suafa, tasi le mea le tau tala tuspa ia, a whaia wha maua lalo le tangata, i ona ala le anga ma mea umalo whaia, o le loto le wha pe nana wama ai ai le atua. Pa mai Mose, mai le atua ia Mose, whai to ina wha matala ia i mea ia, a to wolu mal tupu, wha pea, a to wolu mal tupu, ia o to loa ono tau tala atu i upu ma mea uma ia o wha matala atu. Amen. Sau Yesu ta pena le awala. O le awala e te alu mo oe ilu mo le tupu. O le awala e sa hongia ai tātou whawhea. Whai mai lātou ume wha mawala lalo o lātou loto. Maliliu ese o lātou wala leanga. O na wha longo whaafufunga mai le o ia. O le leo le whaolatanga. Le alofa ke riso. O umana tutongi e ia le tau. O le plan nga le atua o le ia le teminei. A e oti e te alu le manuia e whaavau pe a whai lea. Wa e talia ina Yesu e whai mawali mwhaolo. Wa e li liu ese i o wala leanga. Whai mele apostolo Paulo lua kon neta mtau po e lima. Tau po e lima whai pefitu visu varu whai mai. O se o ia ke riso o le tangata fōu. Whau tau wama mai mea tuai. Wa wha fōwina e tau tala i le tangata. Ua wha mawalalo longoloto. Ua li liu ese i o na ala leanga. O ala le manuia. O ala whawalunga, o ala leleanga, o ala lelelei. Na o mai e le atua te loe, a o sauni mo se alu e whapena. Na whapena na tāpena nu. Na mua whai e le atua le whaamaina o mose, na tau pe wha. Na tāpena e le atua mose ia alu, ia whaailoa atu le pa ia o le ona le wala au. Ai whamere tala pe tenu. Ia pa ia o tau, wai pa ia le na wala wina o tau. O le wha moe o le mai o Israelu, ia tāpua i atu i le atua. Mai e loa o na vivi ia e le li. O le purpose foi lea o le plan le atua i le larolangi. Ia o mai e whape nana si itia le atua e o le mana ma le viinga. A o tutupu mai mea i Israelu, tulanga Palestina ma mea umalawe tātu talo i le atua i alofa ngia le li. O le woni le sile mea tāua lo o mai ai, po o se fautuanga o lo whapenana mai ai, e ao na tātou mataala wha mai whae e o tātou. Awane ingalo tātou talo mo le fide mu, tātou talo mo le puipuinga, tātou talo mo le lavea i le li. I nai tangata o whapenana whainga, wo ia lo lato waiama, lo lato oli le laulangi. O na whitaua inga o tule mai. A o le wha moe o le whiau le so. Ma le tau moni o le anga le leo le atua. Pe o na tala noa le whionga le atua i neita eo. Awane ingalo i atu oe. Wa umana plan le atua. E te soifua ma e ola i le laulangi nei, ai te manuia lava. E te soifua ma e ola i le taiao le nei, o oa le tangata manu. E sea, ina wa e talia Yesu manga e whepunga sumone. Mai whepunga sumone iwa. O le whaasana fo ile mai, o le whaasana fo ile nei, ina ua o mai le ne mana mlama ile rao langi. A o tangata siri lo la tau manao ile pōriuri. Rola tau manao ile mana mlama. A wa e
e leanga la tau a meo a wā o i lato uma o e whai mea leanga e ino la tau i le manama. O leo mai, i leo mai fo i le manama ne i wha i loa a la tau a meo. E le fia i ai la tau. E le fia o mai le manama a o le nei tai au. Sa moa le atu nupele o uso tinao tamatin o nai whanau, o uso mtu whawhina o nai whanau, a o e iai le tai au ne, a whai e tele Italia ina, Iesu e whai maari ma whaola o le plana le atua i le larolangi o le whaolatanga lea. E le ai so tātou alufanga i le manuia e whaavau, e le ai fo se alufanga i tātou te o i le manuia e whaavau, langa whamari tala ale Ioane su whawhai peona, o i o le ala po monu ma le ola. E le mawhaina sao tātou le manuia nei, pe a whai tātou te le talia Iesu e whai maali ma whaola i o tātou o langa. O le plena le atua i a ola tangata uma, po le alawa le tangata, la le tu ainga, la le tu inga o langa, la le lo loto, la le tu ainga mea wo o eile soifuanga lo e soifuma o olai. Ta watu ya te o le atua o le alofa tuno, o le atale na tamu whai a le atua e whaata atu ya mose, e le ngata o i o le atua o le whenga inga, a o le atua o le alofa tunoa. Ai ono le manatu o le tangata, e iai le ngā tula wha tangata, e whapenana iai le māsalo isi teini. Ai na ta tala le loto o le atua, iai loa e le tangata, o i o le atua e alofa. Le anko, na manao e whai loa atu, ta watu ai le nu. O langona, na o sau. E le i whai le atua ya mose alu whai o oewa e manao, o lo loto e manao, te manao e whapenana whaasauina. Na alu ma le loto o le atua, te lo e whapena sa moa le tae o le loto o le atua i le tangata. Ia maua pese la mafutanga wāwala lata. I taimi uma masa uma, te lo le winga leo ngā luenga ki Apollo le whai. E tamu whaia ia whai le wā, whai le camp. E wā ai oe ma le atua. Le whesa wai, whele a mai le tala lea. O lo tala no ele sei alima ima whepanua. A wā o a tātou wā mio leanga wa whai le ma wāpuni. Ai whamele e mia la tau i e rua lufu lima. A wā o a tātou wā mio leanga ua o whamei o tātou mea leanga lea. Ua whai e tātou ua tāo fia i lea tua mele lei mo tātou. O mea ia. O wāenga ia ua tala no ai lea whionga lea tua tai au nei. Ma le wha moe le o tala no enu ta upu tai au nei. Sa mo ai le nei aso. E whai ma moli, whai ma wha manatu, e whai ma longo tau longo ia te oe. E tā pēle longo mas whau, wha manatu pēa. Tātu te rei loa lungo nei mewa o mai. Tātu te rei loa po le ale tūlanga o mewa wale ani mai. Ai whae e o tātou ulu. A o mai mea ia ma tupu mai mea ia. O le tāpe nanga lea oe. Ti tilo o isa wā elu le tātou wati le nā. Turi matai pē lau wa ai. A o le whe aua le tala le leo le leo le whaolatanga. E le ma whaina tu ua tāpena le atua. The plan le wa iai is already now. Le ola ma le whaolatanga ua saunia. Le ua ta oto i o lau ele ma o lau whanua. Wa e talia te tono lau whale. Ai whalongolongo o langa leo wa whapenana le se alufanga. Wa penga ta whailangi wa momoli atu ai le whe aua le tala lei. Nauna e talia lawa i lo loto. E le to iai se alufanga le mena. A o le wha moe na ma le nei aso. Pe o na iai le whe au o le whaolatanga pe o na whala au i le atua ia mose. Sa hauni ia le ave le plan le. O le plan o le loto o le atua. O lona loto ia ola le tangata. Po le ale lo loto. Po le ale te le ale a whainga. Ngalo ia te o i o le atua wha ma ngalo. O i o le atua alofa. Na ale to inga atu langa o iei so i fuanga ma le ola. Wha maua lalo i le atua. Nei ia. Talia Iesu e whai malima whaola. Talia le plana le atua. Wha mai wa wha pe nana a wina mai le langi. Wha mai le tala wha pe sumo le ono. Na sumo le fitu. Mai a wau wha pe alawa na alofa mai le atua i le laro langi. Wa ia awina mai no na tali pere to tasi ina ia le whano se tasi whatu atua ia te ia. Maua ia le ola wha awa ele awina mai e le atua lo na tali i laro langi ina ia wha asala le laro langi.
a ia whaaolaina le larolangi. E le ai te loe au e Iesu i le tino. Teimi uma e whaamatala Iesu le plan i le au soo. Tangata uma, so se tangata lo whapea nana whaalongolongo. Tolu mai tausanga o ia na tala noa i le plan o lon tama. A fio to e whapea nana to e a fio i le langi whamelanga tala e to e sau. Nai nam tapu su whawhe mua. Whamai e anga whapea. E alu e tau nise mea na nofu ai ana le ai e to e sau fo. O la lako ke whaakali ko e fio mai. Ai e whaanoa noa pe a fio mai o tu mau pea le nala ngona vai a te oe lo uso lo tamā lo tina lo tu fine le nei aso. La lava to inga mea mona tua e le sao se ingoa se lotu. A o lo talia ino Iesu e whai malima whaola o le plan ngā le atua i le lalolangi. O le whaolatanga le atua. Na sau nia mo oe, tā pena ina mo oe, whai mo oe. Mai tale Iesu, o mai o tau umo e o tinga ina, o wa oe malolo ai o tau. Sa mo ai ma le atunu pele nei tae au, awane i ngalo i ate oe. Lona loto lea na whaalia ia isa wa elu, ma whaailoa, lesi mea maa nei alawa ese le matautia le mea le na whaia le atua. O le whaailoa le atua lona mana sili tutonu e kupito, e o me le aso. E alawa tupu le taimi nei, le matautia o le mana lea o le atua o lo ngalue. O lo ngalue. La le winga tala o lo ngalue whaola ina nganga o tangata. Tangata whaalong tatasa e le tatonu, whapena o na liliu, e alanga liliu o le whailonga lea o le mana o le atua o lo ngalue. O le whailonga wa aia lea o le matautia o le alofa le atua o lo ngalue o lo whapena na la whaile la vea i mō tātou tangata. Ia whamanu ia tele le atua ele nei tai au, ta penana nga le leile lei ila na upu. Mo moli atu ele atua ia te oe ele nei aso. Pa penana tai to luai fuafuanga. Aua nei ngalo ia te oe, ua sau nia le plan. Ua iai le plan le atua. O le faa moe moe le nā mo tātou. O lea, o lai faa wawau. O le nafa mo pe ona fa meritala ia kopo la le apostolo Paulo le konito nga ono mai awa o le ono sa e tupo le mautino na o le fa mo o le ele mai fa pena ona ia te oe ma u fai masulu le fai maola ile nei aso ma le nei vai aso ma le nei weekend ile lofa ma le anga le lei o le tātou tapa au langi. Ia whamanu ia mai le atua i le nei aso, anga le leile ali i fuafuanga mpokalame toe, tai taurua ifo e lona mana, whapenana ia te i tātou le nei aso, ia fo i le vi inga i le atua, e ona e nei aso, lo mātou tamai o le langi, mātou momori atu le nei tai au, le vi inga ma le whaftai, o lau upu ua mātou whalongo, o le toe wha manatu ma le toe whangu o lo whina ngalo i o mātou nei loto. Whaatu langa ai mātou ina ia mausali ma waa o mātou taritonunga i le plan, i le pokalame na saunia e lau fio mo i mātou. Le nā plan o lo mātou wangatu nei ai le manuia e whaawau. Lo mātou atua e pēnā na momoli e le mana lo wanganga i loto ma whina ngalo so se vaenga. O le nei atunu malalangi o maua i nei whasalonga. O le leo le whaalatanga o loa lofa e toe tui ma toe longo. Ia lofa ngia lo mātou atua. Mana tua le nei tai au isa wa elu te talo. Ia ilo file mutonu i Usalema. Te talo i lau whaamalo longo i loto o mawhatia. Ai maise e ua whea ngai masa wanga. E ua whapenana manu alia. O le oti mariti ngā o whitaua inga. Te talo ia iailo wanga le lei wha tonga i nei aso. Ia iailo wha malolonga i te tonu o nuu maalo. Ma atu nuu. Ai maisa isa wa elu le rie. O atu nuu o lo lato lango ia tutu whatasi. Ma atu te talo o se ata wha manatu mo i mātou. Tā pena ai masau lia i mātou. A wa lata i whaituto alo toi a fia mai. Wha pena mo mori le wha au o le tau longolongo. Ia manuia wha au mga luengo le nei vai aso.
whianga e nei atunu mātou te talo, whamanuia le whianga o nei atunu ma whainga whiwhiringa. Tofi mai lau fio se whainga malo e whasoasoani ai tangata lau tele, whasoasoani o mātou tangata i le tau matama me o tupu mai le nei mai tau. Mātou te talo whaatu ulai mai lau fio le whainga malo e alolofa, ma le whainga malo e awa ia te oe e whamanuia i le nei atunu ma whainga whiwhiringa. Mātou te talo mo le whire mū te tono nei malo. Ia iailo wanga le lei malau whamanianga. Mana tua sa moa le talo ia iailo wanga le pari mia ma le whainga malo. Le tua ngai ma le tua le malo. Talo ia mau le whalo whani. Ta talo mo le whire mū. Ta talo lava ia whaalia la ua mea tonu lo mātou e tua melo tutupu maalia ni mai. Mātou te talo lava ma wala au ia whaalia la ua mea tonu lo mātou. Whamanuia lau fio paanga mo ome masani lunga le Facebook le YouTube channel a mesa le Facebook live a mesa lau ona whaatonu lo mātou atua whamanuia i lau ona whaatonu ma whatua ma le ainga pia foi au ona le atua lo tapua i nei aso amunga luenga o tutoe i maota malanga o eo lo whapea nana whia ngaima tapua i mai le lia nei tua sina iai lau whamanuianga i lo lato tapua inga manuia le nei aso to enga lo alofa tai file mu ma to lo wanga lei o le vi inga lo su fa yesu o le mo na wa to nei amen ma amen ya vi ele to le nei fiafi i nei tu la le aso amadu ya tele le tu ta tu wainga ta to fe lo e fo le lava yaso le alofa ma nga le tu ia fa so fuina nei yaso patalo fatu i lau mai onga sa mo nei tu la le aso Yo paia fal tala le lei, yo mamalu fale tunu u tainane o mamalu fale malo. Ale nei fa manuianga e fa singotonu lava i le nei fala popotonga po le nei company fo ua fatuina e tau o le alia tuas. Ona ua iai le fa moe latou te tāpena ina tulanga uma mo fa moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi ato, ai mese ai e fito i tonu la lato o nanga i le nuupa ia i Usalema po Israelu. Vea nei awa no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali e toa, le uatea po la tai fosi, o le ministao whatoanga ma whai ngā whaiva e mo moli e tuai wha manuianga i la o tau tau mo whainga. O Yerusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le tua, mao i e tau nuu ma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tau tau mawhainga. Ina ia manuia, ma maua i lato uma o eo la malanga siasi, ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le whaolatanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o asiasi fo ia i le tausanga. Ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanui atu le tau mawhainga a i lato uma o e o la atau aveina, ma puleina, ma whaafoeina le alia tuas, ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoimoi le atua, ma i o tau mana tua, o lo o iai le whea ngainga Samoa, ma Yerusalema le nupa ia. Whea ngainga le atua o te whamanuia, ia i lato o e whamanuia i lo nu. Mai au te whaamalaia fo ia i latou o e whetu i lonu. Yerusalema i o i mata o le tua i le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola i le tua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le tua. Ina ua malanga i latou na whaatau nuu ina le malanga i kanana. Ia manuia lau tau whaamoe alia tuas. Ma ia alofangia le tua ia whaatau nuu fuafanga uma. Wa utou tāpena ngaina i le nei au nanga tāua. Whamanuia le tua, soifua mai manuia.
Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Aliyah Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written, and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Aliyah Tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Aliyah Tours, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill Via Dolorosa Street and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David 𝗚𝗏𝗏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 
Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo, and I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country, and I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here, and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody
that is considering coming to the Holy Land to tell you that Timo is really the best option. All the best.